Le village côtier vivait dans une angoisse permanente. Chaque soir, lorsque le soleil disparaissait derrière l'horizon, la mer se transformait en une bête furieuse. Les vagues s'élevaient comme des murailles liquides, s'écrasant contre les falaises avec une violence qui faisait trembler les maisons. Le vent sifflait dans les ruelles étroites, emportant les toits de chaume et les cris des habitants. Les anciens disaient que la mer n'avait pas toujours été ainsi. Autrefois, elle nourrissait les pêcheurs, offrait des eaux calmes où les enfants pouvaient jouer. Mais depuis quelques années, elle semblait possédée par une colère mystérieuse. Les filets revenaient vides, les barques se brisaient, et parfois, des silhouettes étranges apparaissaient dans l'écume, disparaissant aussitôt qu'on tentait de les distinguer. Les habitants murmuraient autour des feux de bois. Ce n'est pas une tempête ordinaire. La mer se venge. Une créature nous observe. Les enfants, terrifiés, se blottissaient contre leurs parents, leurs yeux grands ouverts dans l'obscurité. Les mères chantaient des berceuses pour couvrir le rugissement des vagues, mais rien ne pouvait apaiser la peur. Chaque nuit, le village semblait au bord de l'effondrement. Et pourtant, au milieu de ce chaos, un détail étrange persistait. Quand le vent se calmait un instant, certains affirmaient entendre une mélodie. Un chant venu des profondeurs, si beau qu'il faisait frissonner ceux qui l'entendaient, mais si triste qu'il leur brisait le cœur. Ce chant n'était pas celui des hommes, ni celui des oiseaux marins. C'était une voix, claire et cristalline, portée par les vagues. La plupart détournaient l'oreille, effrayés par ce son qui semblait annoncer le malheur. Mais un jeune homme, Kaël, ne pouvait s'en détacher. Chaque fois que la tempête grondait, il sortait de chez lui, bravant le vent et la pluie, pour écouter. Ses yeux fixaient l'horizon, persuadés que derrière cette rage de la mer se cachait une vérité que personne n'osait affronter. Kaël n'avait pas peur. Là où les autres voyaient une malédiction, lui percevait un appel. Et dans ce chant, il croyait entendre une âme prisonnière, une douleur qui cherchait à être comprise. La tempête s'était apaisée, mais la mer n'était pas calme. Elle respirait encore lourdement, comme une bête fatiguée après la chasse. Le ciel était couvert de nuages sombres, et la lune, voilée, diffusait une lumière pâle qui se reflétait sur les vagues. Kaël, seul sur les rochers, fixait l'horizon. Ses vêtements étaient trempés, ses cheveux collés à son visage, mais il ne bougeait pas, car au milieu du fracas des vagues, il avait entendu quelque chose, une voix. Ce n'était pas le hurlement du vent, ni le cri des mouettes. C'était une mélodie. Une voix claire, cristalline, qui s'élevait au-dessus du tumulte. Elle semblait flotter entre les vagues, portée par le souffle de l'océan. Le chant était étrange, à la fois beau et terrifiant. Chaque note vibrait comme une caresse, mais derrière cette douceur se cachait une douleur profonde. C'était un chant de solitude, de tristesse, un appel venu des abysses. Il sentit son cœur se serrer. Il avait l'impression que cette voix ne s'adressait qu'à lui. Elle lui parlait sans mots, lui confiant une peine qu'aucun humain n'aurait pu comprendre. Ses yeux se remplirent de larmes, sans qu'il sache pourquoi. Il s'avança encore, les pieds glissant sur les rochers humides. Plus il approchait de la mer, plus le chant devenait intense. Les vagues semblaient se calmer autour de lui, comme si l'océan lui ouvrait un passage. Le jeune marin ferma les yeux. Chaque note pénétrait son âme, réveillant des souvenirs enfouis. La perte de son père en mer, les nuits de solitude, les rêves qu'il n'avait jamais osé partager. Ce chant était un miroir de sa propre douleur. Et pourtant, au milieu de cette tristesse, il y avait une promesse. Une promesse d'espoir, d'amour, de lumière. Comme si derrière cette voix se cachait une âme prisonnière, qui cherchait à être libérée. Kaël murmura, presque sans s'en rendre compte. « Qui es-tu » Le vent emporta ces mots, mais la mer sembla répondre par une nouvelle vague de mélodie, plus douce, plus proche. Le chant n'était plus seulement un écho lointain. Il venait de là, tout près, juste sous la surface. Kaël sentit son cœur battre plus fort. Il savait qu'il était sur le point de découvrir quelque chose que personne n'avait jamais osé affronter. La mer semblait retenir son souffle. Après le chant envoûtant, Kaël resta immobile, les yeux fixés sur l'eau sombre. Les vagues s'étaient adoucies autour de lui, comme si l'océan lui ouvrait un passage. Le silence était étrange, presque sacré. Puis, une lueur apparut sous la surface. Au début, Kaël crut à un reflet de la lune, mais la lumière grandissait, ondulait, se rapprochait. Son cœur battait si fort qu'il croyait l'entendre résonner dans sa poitrine. Une femme, mais pas tout à fait humaine. Ses cheveux flottaient comme des algues argentées, ses yeux brillaient d'un éclat vert profond, et sa peau semblait irisée par la lumière des vagues. Son corps se terminait en une longue queue écailleuse, d'un bleu sombre qui captait chaque reflet de la lune. Kaël recula d'un pas, partagé entre la peur et l'émerveillement. La créature le regardait,
figée, comme surprise de le trouver là. Le chant s'était tu, remplacé par un silence lourd. Leurs yeux se croisèrent. Dans ce regard, Kaël ne vit pas un monstre, mais une âme blessée. Une tristesse infinie, comme si elle portait le poids de 1000 tempêtes. La sirène inclina la tête, ses lèvres s'entr'ouvrirent. Sa voix, douce et fragile, s'éleva au-dessus des vagues. « Je suis Célina, fille des abysses. » Kaël sentit ses jambes faiblir. Il avait entendu des légendes toute sa vie, mais jamais il n'avait cru qu'elles pouvaient être vraies. Et pourtant, elle était là, devant lui, vivante, magnifique, mais empreinte d'une douleur qu'il ne comprenait pas encore. Célina détourna les yeux, comme honteuse d'avoir été découverte. Elle s'apprêtait à replonger, mais Kaël fit un pas en avant, tendant la main vers elle, sans réfléchir. « Attends, on ne part pas. » Le vent se leva, les vagues grondèrent, comme si l'océan lui-même refusait cette rencontre. Mais Célina resta. Elle le regarda encore, et dans ses yeux brillait une hésitation, fuir ou rester, disparaître ou se dévoiler. Kaël, le souffle court, comprit qu'il venait de franchir une frontière interdite. Ce n'était plus une légende, ni un rêve. Célina, la sirène, restait immobile, ses yeux d'émeraude fixés sur Kaël. Elle semblait hésiter entre disparaître dans les profondeurs ou rester là, exposée à un humain. Kaël, lui, n'osait pas bouger. Son cœur battait si fort qu'il craignait que la mer entière l'entende. Il avait devant lui une créature que les légendes décrivaient comme dangereuse, mais il ne voyait qu'une femme blessée, une âme prisonnière. « Pourquoi chantes-tu ainsi ?» demanda-t-il enfin, sa voix tremblante mais sincère. Célina détourna le regard. Ses cheveux argentés glissèrent sur ses épaules comme des vagues. Elle resta silencieuse un long moment, puis répondit d'une voix douce, presque brisée. « Parce que c'est la seule façon de survivre. Mon chant est ma douleur, et ma prison. » Kaël sentit un frisson parcourir son corps. « Alors, laisse-moi t'écouter. Si ton chant est ta douleur, je veux la partager. » Célina le regarda avec surprise. Jamais un humain n'avait parlé ainsi. Les hommes craignaient les sirènes, les accusaient de malédiction, de naufrage. Mais Kaël, lui, ne fuyait pas. Il voulait comprendre. Un silence lourd s'installa. Puis, lentement, Célina s'approcha du rivage. L'eau glissait sur ses écailles bleutées, et chaque mouvement semblait hésitant, fragile. « Si tu restes près de moi, tu seras en danger. Les tiens ne comprennent pas, et les miens ne pardonnent pas. Alors nous garderons le secret, » répondit Kaël, sans hésiter. Ces mots résonnèrent comme un serment. À cet instant, un lien invisible se tissa entre eux. Un lien fragile, interdit, mais irrésistible. Célina ferma les yeux, et pour la première fois, son chant s'adoucit. Ce n'était plus une plainte, mais une mélodie intime, offerte à lui seul. Kaël sentit ses larmes couler. Il savait qu'il venait de franchir une frontière qu'aucun humain n'avait jamais osé franchir. Et dans ce secret partagé, au milieu des vagues et du vent, naquit un amour clandestin. Les jours passaient, et chaque nuit devenait pour Kaël et Célina une échappée vers un monde interdit. Ils se retrouvaient en secret, à l'abri des regards, là où les vagues venaient caresser les rochers comme des complices silencieux. Leur lien, né d'un chant de douleur, s'était transformé en une flamme ardente. Chaque rencontre était un défi lancé aux deux mondes, celui des hommes qui craignaient les sirènes et celui des abysses qui méprisaient les humains. Célina, d'ordinaire prisonnière de sa tristesse, retrouvait auprès de Kaël une lumière qu'elle croyait perdue. Ses yeux, autrefois noyés de larmes, brillaient désormais d'un éclat nouveau. Elle riait parfois, un rire discret, comme une vague qui se brise doucement. Kaël, lui, vivait chaque instant comme un miracle. Il n'avait jamais connu une telle intensité. Le simple fait de voir Célina émerger des flots suffisait à faire battre son cœur plus fort que les tempêtes. Il lui parlait de ses rêves, de ses peurs, de son enfance marquée par la mer. Chaque rendez-vous clandestin était accompagné d'une peur sourde. Le moindre bruit pouvait être un pêcheur qui rôdait. Le moindre éclat de lumière pouvait être un regard indiscret. Il savait que s'ils étaient découverts, leur amour serait brisé, et peut-être puni. Un soir, alors que la lune était pleine, Kaël prit la main de Célina. Sa peau était froide, mais douce comme une écaille polie par les vagues. Il la serra contre lui, et murmura. « Je ne veux plus vivre dans la peur. Je veux que le monde sache que je t'aime. » Célina, bouleversée, posa un doigt sur ses lèvres. « Non, si tu parles, ils te détruiront. Et moi, je serai condamnée. » Ses yeux se remplirent de larmes. Elle savait que leur amour était une flamme fragile, belle mais menacée. Un soir, alors que la lune se cachait derrière les nuages, Célina sentit une présence dans l'eau. Les vagues ne chantaient plus seulement pour elle.
Elle portait un murmure inquiétant, une voix grave qui résonnait dans les profondeurs. Tu as franchi la limite, Célina. Tu as trahi ton peuple. Elle se figea. Les anciens sirènes, gardiens des lois marines, avaient découvert son secret. Leur colère était immense, car jamais une sirène n'avait osé aimer un humain. Pour eux, c'était une souillure, une trahison. Kaël, ignorant ce qui se tramait, attendait sur les rochers. Quand Célina apparut, son visage était pâle, ses yeux remplis de peur. « Qu'y a-t-il » demanda-t-il, inquiet. « Ils savent » murmura-t-elle. « Les anciens m'ont prévenu. Si je continue à te voir, je perdrai ma voix et mon pouvoir. » Il voulait la prendre dans ses bras, la protéger, mais il savait que les abysses étaient plus puissants que lui. « Alors fuyons. Quittons tout » dit-il avec désespoir. Célina secoua la tête, les larmes aux yeux. « Tu ne comprends pas, je suis liée à la mer. Si je pars, elle se déchaînera. » Le vent se leva, comme pour confirmer ses paroles. Les vagues frappèrent les rochers avec une violence soudaine. Kaël comprit que leur amour n'était plus seulement un secret, mais une provocation. Les abysses eux-mêmes semblaient vouloir les séparer. Célina s'approcha de lui, ses mains tremblantes effleurant les siennes. « Promets-moi que si je disparais, tu ne m'oublieras jamais. » Kaël, les larmes aux yeux, répondit sans hésiter. « Je te le jure. Même si le monde entier me condamne, je ne t'oublierai jamais. » À cet instant, une ombre passa sous l'eau. Les anciens sirènes surveillaient, prêts à frapper. Célina savait que le temps leur était compté. Leur amour était désormais une guerre silencieuse contre les abysses. La mer grondait comme si elle partageait la douleur de Célina. Depuis que les anciens sirènes avaient découvert son secret, chaque vague semblait porter une menace. Elle savait que son amour pour Kaël était désormais une faute impardonnable. Assise sur un rocher, ses cheveux argentés collés par l'eau salée, Célina fixait l'horizon. Kaël était là, tout près, ses yeux brûlants d'inquiétude. Le silence entre eux était lourd, presque insupportable. « Tu ne peux plus venir » murmura-t-elle, la voix tremblante. « Je ne peux pas t'abandonner » répondit Kaël, ses poings serrés. Célina détourna le regard. Dans ses yeux, une tempête intérieure faisait rage. Elle aimait Kaël d'un amour qu'elle n'avait jamais cru possible, mais elle savait que chaque instant passé avec lui rapprochait leur fin. Les anciens lui avaient promis une punition terrible, perdre sa voix, son pouvoir, et être effacé de la mémoire des océans. Kaël s'approcha, ses pas hésitants sur les rochers glissants. Il prit ses mains froides dans les siennes. « Dis-moi ce que je dois faire. Je défierai les abysses, je défierai les hommes. » Célina secoua la tête, les larmes aux yeux. « Tu ne comprends pas, ce n'est pas une bataille que tu peux gagner. Si je choisis de rester avec toi, je perds tout ce que je suis. Si je choisis de partir, je perds tout ce que j'aime. » Le vent se leva, soulevant ses cheveux comme une vague argentée. Célina ferma les yeux, et une larme salée glissa sur sa joue, se mêlant aux vagues. Kaël la serra contre lui, malgré le froid de son corps. Il savait qu'il ne pouvait pas la retenir, mais il refusait de la laisser partir sans se battre. « Même si tu disparais, je porterai ton chant en moi. Tu ne seras jamais effacé. » Célina trembla dans ses bras. Elle savait que bientôt, elle devrait choisir. Et quel que soit son choix, il briserait leur cœur. Le secret de Kaël et Célina ne pouvait rester éternellement caché. Les nuits de rendez-vous clandestins avaient laissé des traces. Des filets déchirés, des barques retrouvées près des rochers, des pêcheurs qui juraient avoir aperçu une silhouette étrange dans l'écume. Un soir, alors que Kaël rejoignait Célina sous la lune, des hommes du village le suivirent en silence. Ils avaient longtemps suspecté son comportement, ses absences nocturnes, ses regards perdus vers la mer. Et ce qu'ils découvrirent ce soir-là confirma leur pire crainte. Sur les rochers, ils virent Kaël tendre la main vers une créature sortie des vagues. Ses cheveux argentés brillaient, sa queue écailleuse scintillait sous la lumière. Les hommes se figèrent, puis l'un d'eux cria. « Une sirène !» Il pactise avec une sirène. Le cri déchira la nuit. Célina recula brusquement, ses yeux emplis de peur. Kaël se retourna, le cœur battant, et vit les visages de ses voisins, déformés par la colère et la haine. « Tu nous trahis, Kaël !» hurla un vieil homme. « C'est elle qui apporte les tempêtes. C'est elle qui détruit nos bateaux. Vous ne comprenez pas, elle n'est pas notre ennemie. » Mais ces mots se perdirent dans le tumulte. Les villageois brandirent des harpons, des torchets, prêts à chasser la sirène comme une bête. Célina tremblait, ses yeux fixés sur Kaël. Elle savait que si elle restait, elle serait tuée. Kaël se plaça devant elle, les bras écartés. « Si vous voulez l'atteindre, il faudra me passer dessus. »
Le silence tomba un instant. Les hommes hésitèrent, surpris par son courage. Mais leur peur était plus forte que leur compassion. Ils avancèrent, menaçants. Elle ne voulait pas que Kaël soit blessé à cause d'elle. Alors, dans un geste désespéré, elle plongea dans les vagues. Son chant s'éleva une dernière fois, un cri de douleur et d'amour mêlés, avant de disparaître dans les profondeurs. Kaël tomba à genoux, les larmes aux yeux. Les villageois le regardaient avec mépris. Pour eux, il était un traître, un fou qui avait osé aimer une créature maudite. Mais pour Kaël, il n'y avait qu'une vérité, il venait de perdre la seule âme qui avait compris son cœur. La mer rugissait, comme si elle voulait engloutir le monde. Les anciens sirènes, furieux, avaient décidé que Célina devait payer pour son amour interdit. Les humains, eux, la traquaient déjà comme une menace. Elle était prise entre deux feux, rejetée par les siens, haïe par les hommes. Kaël, désespérée, la cherchait sur les rochers. Ses cris se perdaient dans le vent. « Ne me laisse pas !» Alors, la mer s'ouvrit. Célina apparut, ses yeux remplis de larmes, sa voix tremblante. « Kaël, je n'ai plus le choix. » Il s'approcha, les bras tendus, mais elle recula. Ses écailles brillaient d'une lueur étrange, comme si l'océan lui-même la consumait. « Les anciens m'ont condamné. Si je continue à vivre, les tempêtes détruiront ton village. Si je pars, tu vivras, mais je ne serai plus jamais la même. » Kaël secoua la tête, ses poings serrés. « Non. Je ne veux pas de ce monde sans toi. » Célina posa une main froide sur sa joue. « Tu dois vivre, Kaël. Même si je disparais, je veux que tu portes mon chant dans ton cœur. » Alors, elle leva les yeux vers le ciel. Sa voix s'éleva une dernière fois, puissante, déchirante. Ce n'était plus une plainte, ni une mélodie douce. C'était un cri d'amour et de sacrifice. Les vagues se mirent à danser autour d'elle, la lumière de la lune se refléta sur son corps, et l'océan entier sembla s'incliner devant son choix. Le sort se brisa. Les tempêtes cessèrent, le vent s'apaisa, et la mer retrouva son calme. Mais Célina, elle, s'effondra dans les flots. Sa voix s'éteignit, son corps disparut dans les abysses. Kaël hurla son nom, ses larmes se mêlant à l'eau salée. Il plongea, tenta de la suivre, mais les vagues le rejetèrent. L'océan avait pris ce qu'il aimait le plus. Le silence s'installa sur le village. La mer, autrefois furieuse, s'était apaisée. Les tempêtes avaient cessé, les vagues s'étaient adoucies, et l'océan semblait respirer avec une sérénité nouvelle. Mais ce calme avait un prix, Célina n'était plus. Les habitants du village, témoins de la fin des tempêtes, commencèrent à raconter l'histoire. Au fil des générations, les murmures devinrent une légende. On disait qu'une sirène avait sacrifié sa voix pour sauver un homme et offrir la paix aux humains. On disait qu'elle avait aimé au-delà des interdits, et que son amour avait été plus fort que la haine des deux mondes. Les enfants grandissaient en écoutant ce récit au coin du feu. La mer était maudite, mais une sirène l'a apaisée. Elle a donné sa voix pour sauver celui qu'elle aimait. Kaël, lui, ne cherchait pas à corriger la légende. Il savait que les mots des hommes ne pouvaient jamais traduire la vérité entière. Chaque soir, il retournait au rivage. Il parlait à la mer, comme s'il parlait encore à Célina. Parfois, il croyait voir une lueur sous les vagues, une ombre argentée qui disparaissait aussitôt. Était-ce un souvenir, un rêve, ou l'âme de Célina qui veillait encore sur lui? Il ne le sut jamais. Mais une chose était certaine, leur amour, bien qu'interdit, avait changé le monde. Alors, que retenez-vous de cette histoire? Partagez vos impressions dans les commentaires, je suis curieux de savoir ce que vous en pensez. Et restez attentifs. Une nouvelle histoire pleine de mystères et d'émotions arrivera dans quelques jours. Abonnez-vous et activez la cloche pour ne pas la manquer. Si cette histoire vous a touché, laissez un « j'aime » et partagez-la avec vos proches. Chaque geste compte, et quelqu'un pourrait avoir besoin d'entendre cette leçon aujourd'hui. Merci pour votre temps et votre soutien. Je vous retrouve très bientôt pour une nouvelle aventure bouleversante.